sivumelana nawo amakerubi namaserafi sithi uyindwele, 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 uyindwele. Shanema kosa talabahasa ilimandele be kosa ya radebe kosa uyamando kosa talabahasa telebeko mandele be kosa ya radabahayase usana mando kosa udwele, udwele siakota magu udwele, siakota magu udwele. Thank you, Jesus. Segundamba Seli ya mushona ngithinawa yebo amathuthi uyabizelwe enkosini ngena nawe enindawo isekhona yebo nawe uyabizelwe enkosini enindawo isekhona
bavumelekile kuye, bonke bavumelekile kuye. Yebindawo noma zibovu kangakanani, ngena nawe, ngena nawe, ngeni nawe. Indawo isekhona ebukhosini, ikhona indawo, ngena nawe. Ungavuma ukusala ngaphandle, ngena. Ungavuma ukusala, ngena. Iyatholakala impilo, ngena. Uyatholakala uqoba, ngena. Ngena nawe. Yebindawo iyatholakala indawo, uyatholakala ukuphila kuJesu. Engathi ngamemezela kibo bonke abantu ey'ndaweni zonke zomhlaba ukuthi ukhona uJesu, uyaphilisa uJesu, ukhulula abantu ezonweni uJesu. Ngena nawe, indawo isekhona. Ngena indawo isekhona, ngena indawo isekhona, ngena, ngena, ngena. Ungavuma uqango luvalwe ungakangeni ngaphakathi, ngena ngaphakathi. Nangu uJesu okhulula izoni, nangu uJesu ophilisa abagulayo, nangu uJesu okhulula abantu kumakhamandela, nangu uJesu. Siyamemezela ukuba ngena nawe, ungasali, ngena nawe.